Tere tulemast saatesse Loomine 21. sajandil. See saade on teile. Me püüame vastata küsimustele, mida inimesed on kümneid aastaid esitanud. Kutsuge lapsed teleri ette. Täna me vastame küsimustele, mida nad esitavad. Helistage oma sõpradele. Saate pealkiri on Evolutsiooni takistused. Me elame ajal, mille põlvkond on programmeeritud ja ettevalmistatud evolutsiooni vastuvõtmiseks. Iga saate taustaks on kontrast maailma loomise ja evolutsiooniteooria vahel. Vastavalt evolutsiooniteooriale toimus 15–16 miljardit aastat tagasi suur pauk. Miljardite ja miljonite aastate jooksul formeerus universum ise galaktikateks ja tähekogudeks. Seejärel moodustus orgaaniline materjal ja lõppeks teadvustas universum oma olemist inimteadvuses. And then we have a formulation of organic material as ultimately, according to this theory, the universe realized its own existence in the mind of man. But is Kas see on võimalik? Kas see on teaduslikult põhjendatud? Alustame dinosaurustest. Evolutsiooniteooria teedel on palju takistusi ja minu lemmikteema on dinosaurused. Mul oli au leida see dinosauruse luud. 11-aastane tüdruk ja tema vanaema tõid mind ühte kohta Colorados. Väike tüdruk oli sõitnud nende suures ranchos jalgrattaga ja leidnud väikeseid luutükke. Ta mõtles, et need võivad olla dinosauruse luud. See väike tüdruk ja tema vanaema tõid mind sellesse kohta Colorado osariiki, et ma uuriksin neid. Ma vaatasin neid luusid, aga need tundusid täiesti väärtusetutena. Nad olid nõus. Ma ütlesin, mind huvitab rohkem see kalju pool siin. Kui sa mind aitad, siis me võime leida dinosauruse. Märkasin värvi muutust sabis, mis kulges läbi lubja ja liivakivi raskete kihtide. Väike tüdruk tuli minuga kaasa. Siis ta pöördus oma vanaema juurde ja hakkas otsima väikeseid luutükke. Ma kutsusin teda ja ütlesin, vaata, ma leidsin ühe väikese luu. See luu oli minu väikese sõrme otsa suurune. Ma ütlesin, vaata hoolega. Ma võtsin peitli, erilise harjakese ning hakkasin hoolikalt luud kaevama ja pühkima. Ta oli 20 sentimeetri pikkune ja kadus siis. Tüdruk ütles, mida ma pean tegema, äkki ma leian sellise luu. Ma näitasin talle, mida teha ja liikusin teiselt poolt kaljut edasi ja ma hakkasin erilise haamrikesega ettevaatlikult kalju teiselt poolt kaevama. See riist sarnaneb haamrikesele, mida kasutavad arheoloogid ja paleontoloogid. Kui ma alustasin, sattus mu teine löök suure luu pihta. Ma lõin haamrikesega siia. Selgus, et see on puusaluu, mille pikkus on 1 meeter 54 sentimeetrit ja ta kaalub umbes 270 kilogrammi. Siin on selle luu ametlik koopia. Luu originaal asub seifis ja meie professionaalne varahoidja härra Joe Taylor korrastab luud peale seda, kui me ta välja kaevasime. Our very professional preparator, Mr. Joe Taylor, is preparing that bone, and after discovering this bone, some other areas of me kaevasime ka mõnesid stegosaurused välja. Me leidsime ka stegosauruste küüniseid ja muud sellist. Viimase 5,5 aastaga selle dinosauruse avastamise hetkest oleme leidnud veel 7 dinosaurust ja mitmed neist on täielikult säilinud. Üks on lamba, teine põdrasuurune. Need luud saavad olema korrastatud ja välja pandud maailma loomise muuseumis Glen Rose'is, Texase osariigis. Need luud lükkavad evolutsiooniteooria ümber. Need luud olid suure uputuse ajal minema uhutud. Uputuse jäljed on pinnasekihtide vahel nähtavad. Luid ei kandnud siia loomad, kes toitusid raibetest, vaid nad olid uputuse poolt minema uhutud. See toob mind esimese peamise evolutsiooniteooria takistuse juurde.
See, mille me leiame väljakaevamistel peale ülemaailmset veeuputust. Siin on meie skeem uputusest. Selle kutsus esile suur vibratsioon, mis lõhestas maa graniitkesta. See viis seesmise struktuuri muutusteni ja muutis igaveseks planeet maa pinna. Uputuse kohta on tohutu hulk tõendeid. Tuleme tagasi dinosauruse luude juurde näiteks. Mul oli au leida ja kaevata välja need 7 dinosaurust Colorado osariigi läbi uurimata paigast ja minu abilised kaevasid seal minu juhendamisel välja veel teisi dinosauruseid. Ma olen selle üle väga rõõmus. Sellele lisaks oli mul au välja kaevata kõige suurem seni leitnud Acrocanthosaurus. See toimus Palaxi jõe ääres Glen Rose'i linna lähedal Texases. I have the privilege of being the discoverer of the largest Acrocanthosaurus dinosaur found to date. This discovery was made along the banks of the Paluxy River near Glen Rose, Texas. Põhjus, miks see dinosaurus leiti selle dinosauruse jäänused, oli ülemaailmne uputus. Kuulake hoolega. Mõned selle Acrocanthosauruse luud olid lubja ja liivakihtides kokku surutud. Teised luud, nagu küünised ja puus, olid uhutud ülemistesse savikihtidesse ja nad läksid üle isegi teise pinnakihti. Need on dinosauruse mitmekihilised jäänused. Täiesti võimatu, et need jäänused on pinnase ladestustes olnud kümneid tuhandeid, isegi miljoneid aastaid. Nad oleksid ammu hävinenud või ära söödud. Need on tõesti polüstraatsed ehk mitmekihilised jäänused. Polü tähistab mitut stratokihti, mis kulgeb ühest kihist teise. Vastavalt evolutsiooniteooriale pidi savi moodustumiseks kuluma vähemalt kümneid tuhandeid aastaid. Kuid vastavalt maailma loomisele Jumala poolt toimus see kõik üleilmse uputuse ajal, mida me siin kujutame. Joonistuse nurgas on ka noalaev. Kas see on teaduslikult põhjendatud? Jaa. Kui populaarteaduslik saade Nova filmis oma saadet minu selja taga rajoonis, kus me dinosaurust kaevasime, me leidsime taime nimetusega lepidodendron. Lepidodendron on taim, mis vastab tänapäeva samblikule. Ta kuulub sambliku liikide hulka. Tollal kasvas ta 40 meetri kõrguseks. Praegu kõigest 45 sentimeetri kõrguseks. Minevikus oli kõik suuremõõtmelisem. Tema tüve läbimõõt oli 1 meeter 5 sentimeetrit. Seega puu oli umbes 24 meetri kõrgune. Ühe juure osa läbimõõt oli 20 sentimeetrit. Kogu taim lebas kokku surutuna külili. Üks 20 sentimeetri pikkune juureosa oli lubjakivis. Allpool kogu külili lebavast taimest, mis oli ladestunud erinevatesse kihtidesse. Üks juureosa läks lubjakivi kihist savikihti ja siis järgmisesse lubjakivi kihti. Me nimetame seda mitmekihilisteks jäänuseks, kuna ta asub rohkem kui ühes kivi või settekihis. Taolised kihid algavad Texase keskosas Austini linna juures, suunduvad 2700 kilomeetri pikkuselt Ühendriikide läänerannikule, ilmuvad Doveri valgete kaljude näol Euroopas ja siis Põhja-Etioopias. Setteladestused tulevad esile 3 mandril. Ainult kõige seletus sellele on ülemaailmne uputus. See seletab ka dinosaurusi, taimkatet ja nende eluala. Evolutsiooniteooria vaatenurgast lähtuv seletus on vastuolus faktidega, sest evolutsiooniteooria ignoreerib ülemaailmset uputust ning dinosauruste ja teisi jäänuseid.
See on evolutsiooniteooriaga vastuolus. Tagasi dinosauruste juurde. Nad on evolutsiooniteooria jaoks suur takistus. Meil on stuudios T-Rexi peamudel, mis on üks täpsemaid T-Rexi kujutisi maailmas. And this is probably the best likeness of T-Rex in existence. Selle ehitas Buddy Davis ja kujundas maailmas tuntud kunstnik Robert Summers koos oma poja Trentiga. See saurus olevat elanud vastavalt evolutsiooniteooriale umbes 65 miljonit aastat tagasi. Samas, vastavalt sellele samale evolutsiooniteooriale suurenes maa praeguste mõõtmeteni umbes 100 miljonit aastat tagasi. Selles ongi peamine probleem, sest maapalli suurenemine praeguste mõõtmeteni viib atmosfääri rõhu vähenemiseni. Maapall oli minevikus väiksem. Evolutsiooniteooria küll puudutab seda, kuid ta seletab seda valest vaatenurgast. Maailma loomise vaatepunkt on selline, et 5000 aastat tagasi enne veeuputust oli maa väiksem. 5,000 years ago at the time before the flood, the earth was slightly smaller. Pealegi ajal peale uputust umbes 4000 aastat tagasi suurenes maa läbimõõt. Kõik teavad Hiobi raamatu 45. peatüki Dinosauruse kirjeldust. Meil oli peale uputuse saabumist raske mägedele ronida. See tekitab evolutsiooniteooriale suur probleemi. Kui atmosfääris on vähe hapnikku ja praegu on atmosfääri rõhk 1 kilogramm 1 kuupmeetri kohta, siis nendel sõpradel tekib probleem, sest neil oli väike kopsumaht. Kõikidel dinosaurustel, nagu ka kahepaiksetel roomajatel, on väike kopsumaht. All the dinosaurs, terrestrial-based, had small lung capacities. Ühe atmosfäärise rõhu puhul oleks neil väga raske hingata. Maailma loomise mudel seletab seda. Evolutsiooniteooria aga ignoreerib fakti, mis on väga tähtis. Ma loodan, et te saate teada midagi uut. Kirjutage meile Live TV-sse ja öelge, et teile meeldivad need saated, et teie pere vajab neid. Et nii tudengid kui ka lektorid vajavad selliseid saateid, mis sisaldab nii teaduslikku kui piibellikku infot. Kirjutage Live TV-sse. Loomine 21. sajandil, postkast 2452, Tallinn 13602 Eesti. Või minge meie kodulehele www.livetv.ee. Me räägime täna evolutsiooni takistustest. Me räägime ülemaailmsest uputusest ja dinosaurustest. Nüüd aga teiste asjade juurde, mis on evolutsiooniteooria peamised probleemid. Üks probleem on söe moodustumine. Evolutsiooniteooria järgi kulub söe moodustumisele kümneid ja isegi sadu miljoneid aastaid. Vastavalt sellele teooriale olid Kivisöe perioodid, Mississippi ja Pennsylvania 2 perioodi. Nad hõlmavad kümneid ja sadu miljoneid aastaid. Evolutsiooniteooria järgi arvatakse, et turbarabad moodustusid paljude tuhandete aastate jooksul, väga pikkade ajajärkude jooksul. Nende kaal suurenes nii, et väga pikka aja jooksul moodustus süsi. And it formed the coal over long periods of time. But that is see on aga vastuolus praktikaga. On tehtud katseid moodustada sütt väga aeglases protsessis, kuid see ei tulnud välja. 2 aastakümmet tagasi tehti riiklikus laboris argon eksperimente. Me kordasime mõnesid eksperimente söe moodustamiseks, mida nad olid ka läbi viinud. Nad võtsid orgaanilist ainet, mõne taime, kanakondid, panid selle kõik erilisse anumasse, avaldasid survet ning lisasid vett ja soojust.
orgaaniline materjal, vesi, soojus ja surve ning nad said sütt juba mõne tunni pärast. Organic material, any kind of organic material. Put it in a vat, compress it, add water and heat. You have organic material, water, heat and pressure. And they formed coal in a matter of hours. Me tegime maailma loomise muuseumis seda sama. Üks minu abilistest, Don Jagger, insener, mehaanik, kelle isa aitas Tellerit ja Oppenheimerit esimese aatomipommi valmistamise juures. Me teeme selliste inimestega koostööd. See on Bernardite pere, kes leiutasid seadise, mille me koos Don Jaggeriga kokku panime. Sellel seadmel on soojendaja, eriline klapiga kamber silinder. Me paneme sinna orgaanilise materjali, sulgeme pealt klapiga, jätame koha auru väljumiseks, lisame vett ja seega on meil orgaaniline materjal, vesi, soojus ja surve. We add water, so we have the organic material, water, we've added the heat in the form of the burner, and then pressure. Meil õnnestus 2 lühikese tunniga saada sütt. Ja te mu käes näete. We were able to form this coal in my hand. That's a photograph of my hand with the first piece of coal that we formed, and that was formed just under 2 hours. See on foto minu käes olevast esimesest söötükist, mille me saime. See moodustus vähem kui 2 tunniga. See on väga suur samm edasi. Isegi koolipoisid võivad nendest tingimustest sütt saada. Maailma loomise muuseumil on plaanid palgata juurde personali, kui lõpeb meie uue hoone ehitus, kes selles vallas töötaksid. Kui issand meid rahaliselt või muul viisil aitab, peale selle projekti lõpetamist hakkame me rääkima lastele, et nad tooksid kanakonte, lehti, maisi, igasuguseid taimi ja aitaksid meil see kõik silindrisse mahutada. Ning kui nad lähevad aparaadist kaugemale ja uurivad paar tundi muuseumis olevat, siis nende poolt toodud kondid ja muu materjal saavad muudetud söeks. Huvitav on, et mõni orgaaniline aine ei muutu söeks. That material will be qualified. There will be a portion of it at the edge that is still unqualified. By the way, in the fossil record we often find limbs that are qualified. Väljakaevamistel me leiame jäänuseid, mis ühelt poolt on sööstunud ja teiselt poolt ei ole üldse muutunud. Evolutsiooniteooria protsessid ei saa seda seletada. See vajab väga kiiret mehhanismi. Meil on see. Lapsed võivad minna klassi ja võivad näidata, kuidas nad on saanud sütt materjali ühest otsast, aga teine osa ei kristalliseerunud ehk aine ei muutunud söeks. Söe moodustamine kiirel meetodil lükkab ümber pikaajalise söe tekkimise evolutsiooniteooria põhjal. Evolutsiooniteoorial on veel palju takistusi. Vaatame tähelepanelikult seda joonistust. Me lahkame evolutsiooniteooria mudelit. As we look very closely at the placard, let's examine the evolutionary model. Charles Darwin õpetas ja ka teised teadlased lisasid tema teooriale juurde, hoides praegugi sellest teooriast religioosse kirega kinni, et universum moodustus loomulikul teel, loomuliku arengu teel. Eriti huvitas teda planeet Maa areng. Ta uskus, et ühed organismid arenesid teistest, kuni formeerus arukas inimene. And he believed that one system after another evolved until finally complicated man evolved. Aga see arukas inimene elas mäslemises. Tema aju oli täiesti mäslev, nagu sellest kirjutavad juhtivad teadlased praegu. Enamus meditsiiniajakirju kirjutavad Charles Darwini dilemmast ja kaosest. Ta eitas Jumalat ja uskus kaootilisuse teooriasse. Ta uskus, et kaootilise teadvusega kaootiline universum teadvustas lõpuks oma olemasolu. Mul on koopiad kõikidest Charles Darwini avaldatud töödest, mis on avaldatud tema eluajal ja peale surma. Ma olen seega läbi lugenud kõik, mida ta kirjutas või ütles. Me peame seda teemat hästi tundma. Charles Darwin
rääkis lõpuks, et ta usub Jumalusse, mis tema jaoks võrdsustus inimteadvusega. Sel viisil ta kummardas iseennast oma teadvust. Ta uskus, et universum teadvustas oma olemasolu oma kaootilises teadvuses. Sel viisil ta võis elada harmoonias ebakorrapärase, ebaharmoonilise universumiga. See on väga tõsine probleem. Probleemid evolutsiooniteooria jaoks, takistused evolutsiooniteooria jaoks. Vaatame inimese teadvust. Inimteadvusel on võime mõõta tähtede vahelisi kaugusi. Ma väga kahtlen, et üks täht võib mõõta kaugust tema ja endale lähima tähe vahel või suvalise teise tähe suhtes galaktikas või universumis. Inimteadvusel on võime, asudes maapinnal, vaadelda taevaste muusikat ja vaadelda kogu universumi ehitust. Inimene võib loetleda galaktikaid. On ligikaudu 225 miljardit galaktikat, igaühes keskmiselt 500 miljardit tähte. See on täiesti uskumatu. Kuid inimteadvus võib suure täpsusega välja arvutada nende kauguse ja määrata nende kaugete galaktikate välimust, kuidas nad välja näevad. Ja inimene teeb seda planeedilt Maa. Aga vaadake seda. Neuroloogid tunnistavad ja avaldavad täna selliseid andmeid, et inimajus on üle 100 miljardi rakku. Igal ajurakul on keskmiselt 50 000 närvilõpet ja ühendust teiste ajurakkudega. Iga rakk omab keskmiselt 50 000 närvilõpet, nende seas ühendust teiste rakkudega ja nii edasi. Vastavalt juhtivteadlaste arvamusele, mida on avaldatud teaduslikus kirjanduses, on üks inimese ajurakk palju keerukama ehituse, disaini ja struktuuriga kogu ülejäänud maailm kokku. Kaasa arvatud 225 miljardit galaktikat. Tulemus aga ei saa olla suurem kui põhjus, mis selle tulemuse esile tõi. Meil on järjekindel info. Inimteadvus pole üksnes keerukama struktuuriga kogu muu maailm kokku, vaid teadvus on üles ehitatud väga palju keerukamalt kui kogu universum. Ma tahan meie saate lõpetuseks teiega sellest rääkida. Inimese loote arengus moodustub geneetiliselt üle 200 miljardi ajurakku. Hapniku puudujäägi pärast me kaotame aga pool neist ajurakkudest. Sündimise hetkeks jääb meile 100 miljardit ajurakku. Kui te ka saaksite igal oma elusekundil teada midagi uut ja võrdleksite seda sellega, mida te juba teate, ajutöös toimub see automaatselt, siis kuluks aju võimaluste ärakasutamiseks 3 miljonit aastat. See on fenomenaalne, sest igal teie elusekundi teie aju võtab vastu, töötleb ja annab edasi üle 100 miljoni signaali. Teie aju kontrollib otseselt või kaudselt iga teie kehaorganit, iga rakku. Kõiki teie 60 triljonit keharakku kontrollitakse aju poolt otseselt või kaudselt. Te olete geneetiliselt tootnud 200 miljardit ajurakku. Aga isegi alles jäänud 100 miljardi rakuga, ma kordan, kui te saate igal sekundil teada midagi uut ja võrdlete seda sellega, mida te juba teate, siis kulub teil inimaju võimete ärakasutamiseks 3 miljonit aastat. Kuna me aga igal sekundil ei saa midagi uut teada, me jõuame 24 tunni jooksul mõelda umbes 10 000 mõtet.
See moodustab meie potentsiaalist 1/4. Me peame siis 3 miljonit korrutama 4-ga ja saame 12 miljonit aastat, et aju võimalusi ära kasutada. 12 miljonit aastat. 12 million years to use up your brain capacity. Now, in a future telecast, ma räägin järgmistes saadetes maailma loomisest ja sellest, mis on evolutsiooniteooriale peamiseks takistuseks. Ma räägin aju toimimisest ja inimese teadvusest. Meie ajul on potentsiaal mõelda isegi Jumala mõtteid. Kui me nõustume evolutsiooniteooriaga ja arendame ainult seda, mida meil vaja on, ja meie aju võib praktiliselt elada 12 miljonit aastat, kui me võime maksimaalselt ära elada kuni 100 aastat, siis eksisteerib vastuolu. See on infoga vastuolus. Maailma loomine Jumala poolt on palju parem, reaalsem, teaduslik ja tõene seletus. Kui te saite täna teada midagi uut ja teile meeldivad meie saated, need saated, siis kirjutage meile. Järgmistes saadetes tuleb veel rohkem infot. Kui teile see meeldib, kirjutage Live TV-sse aadressil Live TV, postkast 24 52 Tallinn 13 602 Eesti. Või külastage meie kodulehte www.livetv.ee. Or just type in on the web www.tbn.org and they will appreciate hearing from you. Over the months, me ootame teie kirju. Rääkige meie saatest oma naabritele ja sõpradele, soovitage neid vaadata. Ma usun, et te saite teada midagi uut saatest Loomine 21. sajandil. And just keep doing it. Let your neighbors know about the program. Encourage them. And I hope today you've learned something from creation in the 21st century. Saade on dubleeritud Live TV stuudios. Me oleme rõõmsad, et te vaatasite meie saadet. Te võite oma kirjad ja vastused saata aadressil, mis on teie ees ekraanil. Live TV, postkast 24 52, Tallinn 13 602, Eesti. E-mail info@livetv.ee. Me palume teid toetada rohkesti ja regulaarselt eestikeelsete kristlike programmide tegemist ja levitamist. Teie finantstoetus lubab jätkata saadete tegemist ja suurendab uute eesti keelde tõlgitavate saadete hulka. Me võime koos jõuda veel enamate inimesteni Eestis ja kogu maailmas. Toetage Live TV-d juba täna.